Jadi hukumnya haram lagi dosa besar. Bahkan ada iya satu penyakit yang besar daripada segala penyakit hati. Nah, jadi sepaling di antara tuh paling besar penyakit hati, iya adalah penyakit hasad tadi. Penyakit koronis saja urang tuh, iya kah? Nang bahasa kitanya tuh bahaya banar. Napa ujar Nabi, "Al-hasadu ya'kulul hasanati kama ya'kulun narul khataba." Artinya, dengki itu memakan ia akan segala amal kebajikan, amal ibadat, seperti memakan oleh api akan kayu bakar. Nah, ini dikehendaki dengan memakan di sini membinasakan. Nah, jadi apabila ada hasad nih di hati kita, ada sifat dengki di hati kita, itu memakan amal ibadat kita. Habis jadinya amal ibadat kita tuh hilang. Tuhuk kita baibadat, tuhuk kita napa ngarannya sembahyang, tuhuk kita berzikir, beamaliah. Lalu ada sifat hasad ini di hati, habis. Lalu ada pertanyaan, kamana bukahnya pahala kita nih? Kepada urang nang kita hasati tadi. Nah, jadi nang untung sebujurnya urang nang kita dengki ini, urang nang kita hasati nih. Masanya bila kita hasad lawan urang tuh, pahala nang kita ada nih nah, ya kah, tuhuk kita baibadat diunjuk lawan urang nang kita hasati tadi. Rugi artinya kita. Jadi mun kawa jangan sampai ada hasad, rugi kita. Lalu misalnya beamaliah sudah sedikit, ya kah, berisi pahala sedikit lalu habis, tapi masih ada tadi sifat hasad lawan urang tadi, kaya apa caranya? Dosa urang nang kita hasati itu nah diambil oleh Allah Ta'ala, diandak lawan kita. Nah, kaya apa? Itu sifat hasad tuh. Dengki, kada katuju, ya kah? Kada katuju lawan urang apabila mendapatkan nikmat. Dan bermula sebab bagi dengki. Nah, ini sebab-sebabnya ini harus kita hilangakan nih. Napa jadi ada sifat napa? Sifat dengki di hati kita. Yaitu ada kalanya, ujar sidin nih, itu takabur ada di hati. Ada sifat sombong di hati kita nih. Ada sifat sombong di dalam hati kita. Itulah jadi menyebabakan ada sifat hasad ini nah di dalam hati kita. Dan ada kalanya berseteru. Nah, kenapa jadi ada hasad lawan urang? Kenapa jadi bahiri lawan urang? Ada bahari itu permusuhan. Ada saling kada napa katuju. Nah, sarik. Nah, asalnya sarik nih tadi sifat marah ada lawan urang. Nah, makanya di antara supaya kita aman, ya kan, supaya kita kadada penyakit hati nang besar ini, ya tadi memperbanyaklah kita ini banyak-banyak di dalam rumah aja, ya, kecuali perlu hanyar keluar. Karena siapa ada nang kita hasati di rumah tuh, iya kah? Amun nang kawan kita nang kita sukai kada mungkin hasad. Kebiasaan hasad itu gugurnya kepada urang nang kada kita katujui. Nah, itu sebabnya tuh. Kada mungkin misalnya pian nih sesama kawan atau sesama napa ngarannya nang pian katuju itu kada mungkin hasad itu ada. Nang jadi ada hasad nih karena napa ngarannya ada asalnya itu nang kada kita katujui atau nang asalnya ada permusuhan, nang kada nyaman, nang ada biasa tahual. Nah, itu jadi sebab di antara sebabnya itu. Dan ada kalanya benci nafsu. Nah, benci nafsu. Artinya, napa kada katuju tadi ya kah? Ada sifat nang kada katuju lawan urang tadi. Lalu itu bisa menyebabakan, ya kan, menyebabakan kita itu ada di hati itu sifat hasad. Karena kikir ia dengan nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas hambanya dengan ketiadaan tujuan yang baik. Nah, jadi Di antara lagi sebab kenapa ada sifat dengki itu, ada sifat kikir di dalam hati kita, ada sifat pamalar dengan nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini sebab-sebabnya, di antara sebabnya nih. Jadi tunggal di kita aja kita nih mambuangi di antara sebab-sebabnya nih. Tampulu lagi napa masih ada umur. Karena bila masih ada sifat hasad ini di dalam hati kita, bahaya. Ya, bahaya banar. Amun misalnya sakit stroke, ya kah? Baik, mudahan sehat berataan. Ya. Nah, paling bila mati, tuntung sudah. Ya kah? Tapi mun ada sifat hasad ini sampai ke dalam kubur ada nang ngarannya masih penyakitnya dan harus kita pertanggungjawabkan. Nah. Dan tiada haram oleh ghibthah, dan yaitu bahwasanya yang mencita-cita akan nikmat yang seperti nikmat orang lain dengan ketiadaan hilang nikmat itu daripadanya. Nang ditangat itu kita itu, iya kah? Nang ditangat itu hiri nang maulah kita itu mendoakan urang itu hilang nikmatnya. Tapi misalnya kita, apa ngarannya, ada hiri nang dibulihakan, ya kah? Kepada siapa? Di antaranya kepada urang nang sugih, nang inya itu pamurah. Boleh kita hiri lawan itu. Itu yang pertama. Nang kedua, kepada urang nang alim, nang maamalkan ilmunya. Nah, dua buting itu yang boleh kita anu, namanya hiri di dalam hadis Nabi itu. Pertama tadi lawan urang nang sugih tapi pamurah. Lalu kita, aku asa handak jua aku bahiri kaya inya itu nah kawa basadakah. Handak jua menuruti. Nah, itu kan kadada di dalam hatinya itu sifat handak mendoakan supaya hilang nikmat nang di anu tuh, boleh aja kita. Nang ditangati itu mendoakan urang supaya hilang nikmat nang ada itu. Nah, itu. Misalnya melihat ada urang nang alim maamalakan pulang lawan ilmunya, mah untungnya asa handak aku baisi minantu kaya sidin itu. Oh, jar nih. Iya kan? Umpamanya dah. Nah, itu dah. Dan yaitu bahwasanya engkau mencita-cita akan nikmat yang seperti nikmat orang lain dengan ketiadaan hilang nikmat itu daripadanya. Dan harus boleh, artinya dah, engkau kasih, artinya suka, katuju, hilang nikmat daripada mereka yang minta tolong ia atas mengerjakan maksiat dengan dia. Karena bahwasanya engkau sebenarnya bukan kasih akan hilang nikmat, bahwa engkau kasih akan hilang maksiatnya. Nah, jadi kita nih misalnya lah, misalnya kita ini melihat urang ini nih sugih, cuma kasugihannya itu misalnya dari judi slot kah, tahu pian judi slot lah? Judi slot kada tahu buhan pian nih. Judi slot tuh ini urangnya bagana di rumah aja. Cuma nang dimainakannya HP. HP ini menghasilakan duit. Nah, judi online. Iya kah? Itu pun sehari itu dapat aja 500 tuh. Urangnya gulang-galing aja di rumah tah. Nah, itu tuh kan kita itu napa ngarannya, nang kita benci itu napa di kemaksiatannya itu nah. Iya kah? Nah, kemaksiatannya boleh kaya itu. Nah, mahajatakan kita mendoakan misalnya kita nih mudahan lakonnya inya ampih daripada maksiat tuh. Ya lah. Nah, jadi boleh kaya itu. Tapi itu harus catatannya maksiat. Cuma tadi kalau urang itu hasil hartanya tadi bagus saja, ya kah? Lalu inya sugih, lalu kita menghendaki mudahan di kita hilang, ya kah? Nah, napa ngarannya, hartanya kebakaran lah, ya kah? Kehilangan kah? Nah, itu kada boleh. Tapi misalnya urang tuh hasil hartanya itu nah, ya kah? Haram, ya kah? Napakah misalnya tadi kaya judi slot atau napakah misalnya nang usahanya haram, lalu kita mendoakan mudahan di kita, napa, kehabisan kah nya, pokoknya hilang nih, apa ngarannya, hartanya. Kenapa? Kita membanci kemaksiatannya itu tuh, boleh kaytu. Nah, karena maksiat itu tadi. Nah, paham aja kalo itu lah. Nah, jadi bedaakan tuh antara nang mana nang dibolehakan kita itu, napa ngarannya, mendoakan nang kada baik dan mendoakan nang baik tuh. Dan di antara tuh lah supaya hilang hasad kita nih. Misalnya kan kita kada tahu dan kita pun kada kawa mengendalikan nang ngarannya hati kita. Karena hati kita ini, ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik wa ala taatik. Kita aja meminta, Nabi aja meminta, wahai urang nang membolak-balikakan hati nih, tatapakan hatiku, jar Nabi, ya kah? Atas apa? Tsabbit qalbi ala dinik, atas agama engkau, wa ala taatik. Nah, bahanu kita bagus hati, bahanu terkadang kada. Lalu misalnya takananya kita ini, ya kah, hati kita nih, hati kita ini diulah Allah Ta'ala pada saat itu ada sifat hiri. Kan kita ini sudah tahu nih tandanya kaya apa hiri. Majar, ya kan, kaya tadi, ya kah, handak menghendaki hilang nikmat dari urang tadi. Lalu karena ada ilmunya tadi, lalu kaya apa caranya supaya kita jangan diponis oleh Allah sebagai urang nang dengki? Doaakan inya itu sugih lagi. Nah, kaya itu caranya. Mun ada tuh sifat hasad di hati, merasa kita nih sudah ada sifat hasad nih di hati kita, lakas-lakas mendoakan urang nang kita hiri tadi nah. Misalnya inya sugih, mudahan sugih lagi. Iya kah? Mudahan inya, napa ngarannya, sukses lagi. Mudahan inya bapangkat lagi misalnya. Kalau misalnya takana nang kita hiri ini urang nang bapangkat, doakan inya supaya lebih maju lagi. Nah, dengan itu akan hilanglah sifat hasad di hati kita. Karena definisi hasad tadi, ya kah, menghendaki hilang nikmat daripada urang tadi. Amun kita mendoakan inta tambahi nikmat lawan, apa ngarannya, lawan nang kita hiri, artinya hilang sudah hiri kita. Nah, itu tuh. Jadi, apabila datang penyakit ini, inilah ubatnya. Nah, doaakan di antara ubatnya, doaakan. Kenapa?